Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin sa kaloob ng media na maabot ang malalayong lugar ng mundo na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad at maging ang kanilang buhay upang ilantad ang kawalang katarungan at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay kung saan tayo nilikha at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan sa kapangyarihan ng banal na Espiritu para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tutudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntakalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kan albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta.
Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Hoy, tamang oras sa Bilog na Pilipinas, sa 20 minutos, makalihis po ang alas 10 ng pagka-morning. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Uyo na ang programang mataunin kalinawan sa mga issues ka na daw ma-informar ka mga mapanahong issue, edukasyon, politika, ekonomiya, asing iba pa. Mabareta on the spot. Programang mamadikos kan mga gibong kabalabalan, alagad mataunin magsaludo sa may mga tultul na gibo. On the spot. Pag-iriba ang lalaking mahilig sa gay. Tony K. Tony Kiliste sa On the Spot. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolan Worldwide. Tony Kiliste, ang lalaking mahilig sa gay. Tony Kiliste sa On the Spot sa Bicol Net TV. Hi, hello, good morning. Diyos marhay niya pagka-morning Bicolanja. Hoy, Diyos marhay niya pagka-morning Pilipinas. Hoy, siyempre mga tugang, aldaw po kitangon yan ng Miyerkules mga tugang, Wednesday, petsa 17 na po sa bulan na Hulyo 2024. Hoy, programang On the Spot mga tugang, nagbabalik po sa sendo po tabi ng mga apod kayo. Anong apod ba yan kayo? Nagbabalik po sa sendong mga monitor ngunyan po tabi na pagkamuneng. Magsabay-sabay naman kita mga tugang hanggang alas 11 po tabi ng pagkaaga. Magkukumustahan. Mag-istorya lamang po kita mga tugang kan mga pangyayari po dito sa tuyang palibot.
mag-oristoryahan lamang po kita mga tugang kan mga dapat niya itong pag-oristoryahan mga tugang sa lado lokal, national, as in international. As in iba pa, yung gabos na pwede pag-oristoryahan, tan mga tugang digdi po sa loob kasatuyang programa. Ngunyan po tabi na pagka morning. Hoy, siyempre, ang programang ini nahiling po nito sa paagi po kan Bicol Net TV. Siyempre, sa Panginoon po yan, kan sa muyang station manager, Maestro SM Nelad Tuon. And siyempre, mga tugang sa pangalan po kan sa tuyang mga katuwang, digdi po sa loob kan sa tuyang programa. And siyempre po, sa pangalan po tabi ni Dugabos, na padagos po na yaon, nagantabay, padagos po na nagsusupport naman sa tuyang mga programa digdi po sa Bicol Net TV. Ay, pasensya na, tangon nyo naman sa nakita nagkasabay-sabay. Medyo kaya apod kini, nabisi kita mga tugang, sa siringkan dati mga tugang, kay puhan po mga tugang apod kini maglibot mga tugang, tanganing maisihan ta mga tugang ang mga nangyayari po diyan sa tuyang palibot. Bako sa naistorya. And syempre mga tugang, Diyos Marhainer, pagkamunin po sa dyan po sa 1st, 2nd, and 3rd District of Albay. And syempre po sa mga pagtaraig niya itong munisipyo, sa mga pagtaraig niya itong mga probinsya. Basta sa gabos po na inaabot ka sa tuyang live broadcast niya na pagka-morning. Sana po yaon ka mo sa marahay na kamurugtakan sa mga oras na ini. Sa mga yaon na po nakantabay, paki-comment daw, magpamati po ka mo sa mga nagsusirip, kung okay man po ang sa tuyang reception. At sa mga nakaaging programa tapalan, makanuson so bako magayon sa tuyang reception dahilan iyan ka sa tuyang internet provider ta, bako magayon. Pero sana ngunyan okay man tanganing loud and clear ang sa tuya din mga tugang na pamandoken sa sendo po tabi ng mga screen. At sige, balik kita mga tugang, pasensya na ta sa sakuyang unika iha. Lagi mata. Malibukon niya kay paano so ama. Siyempre mga tugang, sa giraray sa liwat, Diyos Marhay na pagkaaga po tabi sa tuya na boss. Mauran-uran po, since yesterday, yun na po ang sa tuya po tabing kamurugtakan kang panahon digdi po sa tuyang probinsya. Talagang expected na mga tugang. Sabi na nga igwang low pressure hain na ba ito? Hindi kita atyan, update ko kamo mga tugang. Kung ano po ang dahilan, anong rason kani po mga tugang na pag-uuran po digdi sa tuyang palibot. And syempre mga tugang, antes kita magpadagos sa tuyang mga pag-restore ang ganyan na pagka-morning, ay bati unta mo na syempre pa dito pwede lingawan ang sa tuya po tabing mga parantabay, ang sa tuya po tabing mga kababayan, ang sa tuya po tabi ng mga kasugog na nag-silver po tabi kan sa indang mga kumpleanyo ganyan na pagka-morning, ngunyan po tabi na pagkaldaw. Sa gabos po na nag-celebrate kan sa indang mga birthday today. Oy, happy birthday na lang po tabi sa indong gabos. Yeah. Happy birthday po tabi sa Indong Gabos. Lugod, mapa sa Indaw. And gabos po tabi na kasirama. Mapa sa Indo ang gabos na lindo. Mapa sa Indo ang gabos-gabos ngunyan na pagka-morning. Ngunyan po tabi na pagkaldaw o ngunyan po tabi na sa Indo po tabi na kumpleanyo. Siyempre, don't forget mga tugang, magpasalamat po sa tuyang kagurangan bago isipon mga tugang kung anong sentong mga ipapainom, ipapapulutan. Magpasalamat po sa tuyang kagurangan. Tama-tama, perpetual health nyo yan. Aldaw kita ng Miyerkules, may simba, may misa mga tugang, mag-drop by po tabi sa mga simbahan. Siyempre mga tugang, happy fiesta naman po sa may mga kapiestahan nyo yan na pagkaldaw. Oy, speaking pa lang kan birthday, happy birthday po. Belated happy birthday kay Mayora, kay Legazpi City Mayor Geraldine Rosal.
nag-celebrar kan sa iyang kumpleanyo po tabi kasuhapon. Binagsa dakol sa mga nagpasiriring po sa sa venue kan kumpleanyo po tabi ni Mayora G. Rosal o kan siyudad ng Legazpi. Nahiling ta sabi ta nga ni kapag siring kayo na may hiling mo po mga tuga. So siyempre padagos man na pagsuporta mga tuga kan mga Legazpenyo. Duman po mga tugang kay Mayor G. Once again kay Legazpi City Mayor Geraldine Rosal. Happy birthday po tabi Mayor. Diyan po sa siyudad kan Legazpi. Sige mga tugang, oy happy fiesta sa may mga kapiestahan. Happy anniversary man po tabi sa may mga anniversaries po. Sa may mga anniversary. Sa may mga anniversary po nganyan na pagkaldaw. Lugod maging matarayon po asin ligtas po tabi ang sendong mga celebration nganyan po tabi na pagkamornay. Duman man sa tuyo mga kababayan na yaon po tabi sa balik ng kamatayan o magparahay po tabi, magpakusog. Bangon. Sabi ta na nga ni mga tugang, ano man po nakadiripi sila, ano man po mga tugang na mga negatibong nangyayari po digisi sa tuyang palibot, ang gabos na ngayon mga tugang, igwa po tabi ning hangganan, igwa po tabi ning katapusan, kaya permisa na po kitang fight sana. Oy, siring man mga tugang, duman po sa tuyang mga kababayan na igwa po tabi ng mga kamunduan, igwa po tabi ng mga gadan. Condolence na lang po tabi ang programang ini and ang Bicol Net TV padagos po na nagpapaabot man sa muyang pagkikilumamay, pakikisumaro po tabi sa indang mga kamunduan. Ay, sa mga gusto po magsabay, bukas na bukas naman po ang sa muyang linya ng komunikasyon sa paagian mga tugang kan 0963 711-4989. Sa mga gusto po magpartisipar, sa mga gusto po magsabay sa tuyang programa ngayon na pagkamornay, may mga concern, may mga pangapudan, may mga gusto kamong bation. Yan 0963-711-4989. It's the number. Ang numero po mga tugang na pwede po tabi nindong padalahan kan sa itong mga mensahe ngayon po tabi na pagkamornay. Sige. Oy, good morning kay Ma'am Bet Kana. Ang sa tuyang panantabay, ang sa tuyang avid viewers, hali po dyan sa United Arab Emirates, ang sa tuyang mga kababayan, ang sa tuyang po tabi ng mga apod kayo mga kasulog ng mga FW. Oy, magandang morning, magandang afternoon, magandang evening, ano man oras po nito ako na hiling. Sana po yaon po kamo sa marahay na kamurugtakan. Thank you so much po sa padagos po tabi nitong pagantabay, pagtitiwala po din sa tuyang programa. And siyempre pa, sa mga nakatutok, sa mga nagsusunod sa inip, tabi mag-comment na po kamo. Dahil na po masupog, mag-comment. Tangani ng ma-acknowledge na po ang sa inyong presensya. Ngunyan po tabi na pagka-morning. Oras mga tugang sa bilog na Pilipinas, pakitama po kan sa inyong mga orasan. 32 minutos, makalihis po ang alas 10 ng pagka-morning. Ma-commercial muna kita madali. Galing na gatol solo ng ko. Madali isa na. Mabiltada kita mga tugang. Makalihis po kining halipot na hanap buhay. Mabiltada kita mga tugang. Diyan sa na po tabi ka. Kong Joey. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, wala na mag-iba. Noel Rosal sana, Noel Rosal
sana pagbangon kan albay sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntakalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag kan albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana. Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana. Noel Rosal sana, pagbangon kan albay sabayan ta. Alright mga tugang, tamang oras sa Bilog na Pilipinas, 34 minutes makalipas po. And alas 10 ng good morning. Tonic Kiliste, ang lalaking mahilig sa cake. Alright mga tugang, oy balik po kita sa satuyang programa. Oy balik na po kita sa satuyang Agoristorya. Ngunyan po tabi na pagkaaga. Oy pasensya na kamuta. Medyo nalalawi na naman kita. Medyo nalalawi kita kapag puro pinsik ligi mga tugang. Kaya nahiling nito dyan, mayroon kita. Paano tayo yan? Pirangal daw kaya kitanday na kapag programa. Sige. Diretso, balbal, badol, kita ko din na pag good morning. Oy, good morning, ano dyan sa opisina po ni Police Major Apo Ginay, Gilbert Otivar. Dyan po sa ang pamayo po, bagong pamayo po kan PSO Daraga. Nahiling ta mga tugang aning, magayon po ang nahiling ta mo yan ang banwaan kan Daraga magayon. Pag-abot po mga tugang sa mga gani sa pagmanihan po mga tugang kan mga sitwasyonis po tabi diyan sa banwaan kan Daraga. Kaya siyempre sa paglapigot po mga tugang na tutukan actually mga tugang sabi ta na nga ni pirang aldaw pa sana o pirang simana pa sana nakatukaw po mga tugang an bagong pamayok ang PSO Daraga. Nahihiling na po mga tugang na yaon po mga tugang so paluhay-luhay man ang pagbabago. Kan sistema po dyan mga tugang or kan apod kene pag mamanihan po mga tugang kan mga bagay-bagay po dyan may kinaaraman po sa concern po tabi ka na Public Safety Office. Mabuhay ka tabi dyan, Sir Gilbert Otivar, and kasurog ng bayan. Busy kasuhapon si Police Major. Nagdyan kita kasuhapon. Kung di ko sa masunod, madrap bay daw kita sa opisina ni Police Major Gilbert Otivar. Tangani ng makasabay ta lamang po mga tugang digdi po sa satuyang programa. Well anyway mga tugang, love you po kita mga tugang dyan po sa siyudad po tabi ng Legazpi. All ano na po mga tugang, kumbaga all set na po mga tugang. Aram ta po baga na poon po mga tugang sa Hulyo 21 ang opening po mga tugang kang Prisaa. Maabot na sa Domingo na di. Sa Domingo na po mga tugang. So opening kining Prisaa National Games or ini po mga tugang na pinag-aapod mga tugang na Private Schools Athletic Association o Prisaa National Games. Kung saan po mga tugang ang Legazpi po o ligi po mga tugang sa Legazpi, gigibuhon po iyan mga tugang, ngunyan po tabi na taon. Good morning kay Madi Mitch Rodriguez. Diyan po mga tugang sa Apod kini. Diyan po mga tugang sa Banwaan po tabi ikan Santo Domingo Albay. Diyan po particularmente sa Barangay San Isidro kan Santo Domingo Albay. Good morning katabi. Good morning tabi Madi Mitch Rodriguez. And sa imo po tabing agom
And syempre sa imong mga pag-iriba dyan, sa barangay San Isidro, Santo Domingo, Albay, sa mga kababayan niya to, sa mga paraan tabay niya to dyan sa Banwaan kan Santo Domingo, namumuutan kong Banwaan. Mabuhay po tabi ka mo dyan. Saro man talaga mga tugang ang Banwaan kan Santo Domingo, magayon man. Magayon man po mga tugang talaga. Siyempre, dahil tamang pwedeng ipadaog iyan sa tuya tabing lugar na namumutan. Kundi, igwasan na po mga tugang ng mga insidente, may mga pangyayari po, may mga issue na bako po angay sa pagiging magayon po tabi kan Banwaan kan Santo Domingo. Aram ta na. May mga dapat po mga tugang dyan na pakarayon. May mga kinakaipuhan po mga tugang na riparuhot. Pag-abot po mga tugang dyan sa Banwaan kan Santo Domingo. Sa masunod maano kita kan Banwaan kan Santo Domingo? Sige mga tugang, love you kita. Sigun po mga tugang, kay Legazpi City Public Safety Office Chief retired Colonel Rolly Isguera. Sobra mga tugang sa 10,000 o 10,000 mga tugang na mga atleta, as in sports official, hali po ini mga tugang sa malain-lain na schools, colleges, and universities nationwide, and mapartisipal po mga tugang digdi po sa annual tournament. Kung saan mga tugang, sinabi ni Sigera na dakulang honor po ini mga tugang sa Legazpi City na maging host kan na prisa ngunyan po tabing taon. Kung saan po mga tugang, sabi talaga nga ni, midbid po ang syudad kan Legazpi sa pag-host pa nga tugang ning national as in international events. Kung saan po mga tugang, magagayon, iba po baga dyan, yung mga magagayon na mga hotel services, amenities, convention centers, as in sa mga madali na access mga tugang sa mga pampublikong lunatan, arog gambas, barko, as in eroplano. Sa ibong kaini po mga tugang, dahilan ta mga pribadong persona as in bisita ang mga pribadong persona as in bisita sa nasabing aktibidad, naghinguwa po mga tugang sinda na doblehon ang pagtauning mahay na serbisyo sa mga ini. Dugang pa mga tugang ni Sigera na dakulang bagay ini, makakatuwang po ini mga tugang sa ekonomiya, as in sa pagpapakusog mga tugang ng turismo sa syudad. Alagad, mahigpit po mga tugang na ipinagbabawal ining mga pagtiyenda sa mga billeting areas. For some reason mga tugang, dahil magmuruto-muto sa mga sa iba kayo masabi, ini nakusta ngayon sa pagkakataon ta. Pero apod kini iyan po mga tugang nag-agi man iyan po mga tugang sa pag-aadal. May mga rasones mga tugang kung nata po tabi dahil pinagtutugutan iyan. Pero ang kinagayon ng kini mga tugang na sigun kay Sigera, all set na po mga tugang. Ini po tabi na may kinaraman po ligi sa gigibuhon na ni Saa. Diyan po mga tugang sa siyudad po tabi ng Legazpi. Namapod iyan mga tugang sa Domingo, petsa 21 po mga tugang sa bulan na Hulyo 2024. Yan good luck po tabi sa syempre sa mga diyan, sa mga apod kini, sa mga coordinators, event coordinators, and sugabos po na host. Tangani po mga tugang maging matarayon po tabi ini po tabi na pagsasagibo kaning prisa diyan po sa siyudad ng Legazpi. Sige mga tugang, love you po kita mga tugang diyan po sa Banwaan kan Santo Domingo. Ang San Fernando National High School pala, maidugang to na po mga tugang. Diyan po mga tugang sa Banwaan kan Santo Domingo, ang San Fernando National High School po mga tugang, magkakaigwa po mga tugang ng color fun run.
na may titulo po mga tugang na Dalagan sa Pagtabang. Gigibuhon po ini mga tugang sa maabot na Lunes, July 22, 2024, alas 5:30 po tabi ning pagkamorning. Mapuon ini po mga tugang dyan po sa San Andres Chapel and matapos po sa San Fernando National High School. Kaya in connection ini mga tugang kan pagsasagibo po ning Brigada Eskwela. Magayon ano? And siring kaining programa mga tugang, first ever Color Fun Run na dyan po mga tugang sa Banwaan po tabi kan Santo Domingo. Ang ticket price mga tugang para po sa mga estudyante 30 pesos. Para man mga tugang duman sa mga regular 50 pesos ang registration or ang ticket price. Ano igusin dadig di po mga tugang na mga magpa-share na sana po para po sa bilog na detalye. Diyan po mga tugang sa San Fernando National High School. Kasi bago kaulay ta si Sir Mike, bad lamang nakantabay sinda. Tangan sabi ko na ma-invite kita ning apod kini Brigade Coordinator. Tangan ina po mga tugang na maisihan ta po for further information. Para po duman sa mga gusto po magsabay mag-intra po digdi sa gigibuhon na Color Fun Run hatod po or dyan po mga tugang sa San Fernando National High School in connection po ini kan Brigada Eskwela 2024. O sa mga sa mga kamaestrahan o sa mga po na gusto po na mga puda, naaramdaman na po mga tugang na ang kick-off mapuon po iyan sa Monday. Kung iba po kamo ng mga gustong ipangaputan po sa mga parents, sa mga stake holders, feel free makipag-coordinate po kamo, mag-message lang po kamo. Tangani na taonan ta po ning oras, maging makatabang lamang po kita mga tugang sa pagdiseminar po ng impormasyon. Duman po tabi sa indo po tabi na mga gusto po tabi na paabutan po mga tugang. Feel free mag-contact lang po sa Tuya, mag-message lang po at taonan ta po ning oras, taonan ko po kamo ning oras na para po sa indo po tabi ng mga pangapudan in connection iyan po mga tugang kan Brigada Eskwela 2024. Madali una sana adi pirang simana na sa nabaya, more or less mga tugang sarong simana na sana may diit na dupa mapuuna naman po mga tugang ang ereskwelahan sa bilog na nasyon. Ang nabalik eskwela mga tugang sa mga nagkakapirang eskwelahan mapuun po sa July 29, tama ba? 2024. Sige, sa gabos po na mga kamaestrahan, sa gabos po mga tugang na mga aparatukdo, alam ta bising-busy although bakasyon, yaon po bising-busy sinda mga tugang in preparasyon po mga tugang kang pagbabalik eskwela. Ngunyan po tabi pagbabalik eskwela, kan sa tuya po tabi mga estudyante, digdi po sa satuyang palibot. Sige mga tugang, sa iba pang mga istorya, 47 minutes makalihis po ang alas 10 ng pagkamunay. Oy kasuhapon magayon ading so naging tema kan sesyon regular dyan po tabi sa Sangguniang Bayan kan Bakakay. Kung saan mga tugang inimbitaran po mga tugang so kapirang mga personahis po hali sa Aleco para po mga tugang na maisihan para pagpaliwanagon mga tugang kumbaga apod kini healthy talk na pinag-apod kumbaga fruitful na irestoryahan mga tugang. May kinaaraman po mga tugang hindi po sa nagkakapirang issue na ipinagpapaabot po mga tugang sa mga sa opisina kan mga nagkakapira po mga tugang na mga apod kini mga konsehal dyan po sa naunang bita ng Banwaan.
Nagatindir nga ni kasuhapon si Director Ray Cometa and susaro pang BOD, Board of Director, para mga tugang na akomoda ron sa mga kahaputan po mga tugang kan mga konsihal o kan sanggunian members regarding po mga tugang sa mga ipinag-raise na issue o pinagpaabot po tabi sa senda. Kung saan po mga tugang sa duman, ini po mga tugang na pag-abot po digdi sa apod kini manungod po mga tugang digdi sa issue kang reconnection fee. Dahil po mga tugang na pagsunod digdi po sa 24 hours grace period para po ini mga tugang sa nagbabayad at the point of disconnection. And ano pa ito? Pagsingil ng unpaid bill and sa mga madalas po mga tugang puro pirming pag-run out dyan po mga tugang sa islang barangay kang naunambita na po tabi na banwaan. And magayon ini at least syempre as expected mga tugang madepensa po tabi madepensa pero syempre dahil man imagine po tabi na mga dahil man yan dyan madyan po tabi na mga personahes po kay Aleco na apod kini aakuon sa na po tabi ninda po tabi mga tugang so sa inda po tabi na mga nagkakapira po tabing kapalpakan as expected mga tugang sabi ko na nga ni madepensa po tabi sinda pero sa iba na depensa okay man like po tabi mga tugang kay ni po tabi na issue po mga tugang sa reading tangon yan po baga mga tugang ang sabi po mga tugang kan Aleco kasuhapon ini po mga tugang na nahiling ta pa na obserbahan ta po mga tugang na uni bagang mga meter uni mga metro pinagsangat baga ini piglangkawan so ano ini piglangkawan po mga tugang piglag sa haralangkaw na lugar o haralangkaw mga tugang kumbaga dati harababa sa nangon yan mahiling ta haralangkaw na so pigbugtakan kang mga metro ini da po mga tugang palan saro da ini sa sarindang mga intervention na pinagigibo manunungod po mga tugang sa mga illegal na koneksyon kumbaga pigsangat din sa haralangkaw na lugar tangani ngaya na maibitaran ini ngayang mga nag-illegal na koneksyon saro da iyan mga tugang sa indang paagi tangani na ma-end tangani nang mapundo po mga tugang so mga illegal mga tugang na aktibidad o illegal mga tugang na pag-connect sa metro po tabi kaya yan saro pero dahil da po tabi maghadit ta ilingon ta daw obserbahan ta po mga tugang ade bako sa banwaan po tabi kan bakakay ta sigon po mga tugang duman sa indang pahayag ang pag nagre-reading data pa mga tugang may teleskopyo na pinagagamit po tabi sa meter reader. Iyan ano basado iyan sa pahayag po mga tugang kan board of directors o kan BOD mga tugang na nagatindir po mga tugang sa regular na sesyon kasuhapon sa banwaan po tabi kan bakakan. May teleskopyo ta sinda may gadget na pinagagamit. Di nga mo maghadita kung ano ngayang nakabugtak diyan sa metro iyong ngayaan na ma-reflect ma-reflect ngayon dyan sa sendo po tabi na babayadan. Siyempre, in depensa po ini mga tugang duman po sa issue na pinagtsatsamba na sa po mga tugang ini po tabi na pagre-reading po tabi kan mga konsumo po tabi nindo ang mga bill nindo sa kuryente. Kaya kasuhapon sa ibang detalye hilingon na sa po tabi nindo duman sa video ta na nagkuha man kita kidiit na although malabo mga tugang so data na malisyahan apod kini maluya so data ta maluyahon mga tugang so apod kini so bako malinaw so video pero so audio mga tugang malinaw
ano nindo duman susenda po tabing naging pahayag tungkol po mga tugang diyan sa pag-abot po tabi diyan sa bagay na yan. Mag-abot naman duman mga tugang sa issue po kan resibo. Dapat basta ang senda po tabi duman na nagigirumduman tang pinagsasabi duman mga tuga. Basta ngaya may utang ka, obligado ka ngayong magbayad. iyo ini po mga tugang an sa inda po tabi di na taiyan da po mga tugang na mga unpaid bills kung mga panahon pa halimbawa igwa ka ni mga previous na bayadan madidetect po yan mga tugang. Pero there are some question mga tugang na na totally na masisimbag po kay itong duwang na nag-attend. It is because they ninda kumbaga igwa lang silang certain na issue. Kumbaga kung ano sa pinagpaabot sa inda takadakulon duman nakahaputan mga tugang regarding po sa indang pagsiservisyo. Kan sa inda po tabing nagkakapirang mga issues sa indang serbisyo. So iba duman dahil man inda actualmente po mga tugang na nasimbag. It is because syempre sabi na nga ni duwa man sa nasinda duman. So iba gati day sinda authorized or kumbaga kulang sa indang knowledge mga tugang kung paano po i-explicar. Ito po ng mga bagay-bagay na ikahaputan po tabi duman sa apod kini kahaputan po mga tugang duman kan mga nagkakapira po tabi na mga SB members. God bless tabi, ingat po. Thank you so much Ma'am Bet Kana. Salamat po sa pagantabay. Salamat po sa pagsabay ngunyan na pagkamorning. Sige. Mentras tanto mga tugang katagod kay yan inapot man duman mga tugang regarding po digdi sa papurupalsok mga tugang na serbisyo po dyan sa islang barangay. Ang sabi ninda, it's because ngayon mga naked na mga wire and some circumstances na pinagkakausahan ngayon pagbupurupalsok ngayon kuryente. Sabi mga tugang kan mga nakaabot sa indang reklamo na mas dakol ngayon so aldaw na nagbabrun out dyan sa isla kaysa ngayon sa may tultol na serbisyo. Nahiling mo na bagaan. Ngunyan, sabi mga tugang ka mga nagkakapirang mga nahihapot mga tugang ka mga nagkakapirang konsehal, nata ngayon iyan ngayang pagsasabi nitong excuses. Panahon pa kang aping iyon na ngayon yan. Pinag-anapan sinda po mga tugang ning kumbaga konkreto mga tugang na ano ang sa indang intervensyon nagigibuhon. Knowing the fact mga tugang na na-detect or naaraman na ninda kung ano sa nagiging kausa, ano ngayaan sa indong pwedeng gibuhon kaya regarding that matter. Ano ngayaan sa indong pwedeng gibuhon kaya okay na sabutan na ninda na na-trace na ninda na one of the causes mga tugang kampirmi po tabi na pagpurupalsok ang kuryente po tabi dyan sa isla, it's ini po mga tugang na naked wires o sa mga wire na mga tugang na mga dilapidated something like that iyudaan nagiging kausa. Ngunyan ano ang ngayaan sa indong plano nagibuhon po ngaya dyan. Sabi ka nag-attender, ipapaabot ngayaan sa indong concern. I-arrange mo ngayaan sa indong concern sa opisina. Tangani ngayon na day pang malinaw. Makamurumundo inay na abanay ta dyan sa mga taga-isla. Padagos po tabi ka mo na magsasapal ka inay. Ipapaabot pa sana po mga tugang sa opisina. Ito po na reklamo knowing na aram naman ninda so rason pero dahil paninda directly masisimbag po mga tugang direktamente kung ano po sugigibuhon para po ma-end ito po mga tugang na problema po tabi diyan sa mga naked wires diyan po tabi sa banwa diyan po sa islang mga barangay diyan po tabi
sa banwaan po kan Bakakay. And even mga tugang sa mga like sa mga pagtaraid na munisipyo, siguro gabos man po tabi nakaka-experience po tabi kaya ngunyan ang apot na lang po tabi sa Aleco kung paano po tabi ninda ini po mapapakarahay. Kaya good morning Ma'am Anita Aquino, nakantabay man po ngunyan na pagka-morning. Thank you so much Ma'am Anita Aquino, watching live. Nakasabay po din sa tuyang programa ngunyan na pagka-morning. Thank you so much po tabi Ma'am sa imong pagantabay, and thank you so much po sa padagos na pagtitiwala man po digdi po sa sakuyang programa. Sige, 1 minuto po mga tugang bago po lumagapak ang alas 11 ng pagka-morning. Ay madali unsa na. Almost lunchtime na naman po mga tugang. Paano tayo na maluhay-luhay na kitang paaram po digdi sa tuyang programa, and kasabay kayan magayon man ini sa agat ipadagos ta ini po mga tugang na sa tuyang mga pag-urong istorya digdi po regarding po digdi sa magayon ini po mga tugang paigwa po ning ordinansa na ipinasahan. Actually nasa first reading na po ini, and may kinalaman po mga tugang digdi sa automatic inclusion kan Bakakay Community College Scholars. Magayon ini ang pagkakaaram ta kaini so mga estudyante coming from the municipality of Bakakay, magiging scholar po tabi. Para something na arog kayan. Siguro sa masunod na aldaw, imbitaran ta po mga tugang, tangani ma-enlighten kita mga tugang kan mga may kinalaman po digdi ang author or ang main proponent po kay ni mga main author po kay ni mga tugang is si Municipal Councilor Herbert Rudolph Bermas. Siya po kay ni mga tugang ang main author. And siyempre kasabay dyan po mga tugang sa mga nagkakapira po tabi na mga sa iyang pag-iriba po tabi sa konseho. Magayon ini, nakulang katabangan po ini mga tugang. Mas especially po mga tugang duman po sa hapon kini. Duman po mga tugang sa mga estudyante. Dyan po tabi sa Bakakay Community College. And as well as duman po sa mga parents. Tadakula po mga tugang nakagianan ini na maging beneficiaryo po kini na naunang bita ng ordinansang ini kapag naipasar ini po mga tugang, ining may kinaraman po sa automatic inclusion. Hindi po mga tugang, manunungod po mga tugang dito sa Bakakay Community College Scholars. Kaya, sige, 2 minutos, makalihis po mga tugang, and hapon kini, makalihis po mga tugang, and alas 11 na ni pagkaaga, ano ang masasabi mo ngayon kan peryahan dyan? May nagre-resibida ngayon na mga nagkakapira ngayang hapon kini persona. Ay iyan po mga tugang, manunungod yan sa nag-text tabi, data ka direktamenting masisimbag kaya. Kung may nahiling po kamo na nag-post na igwa po kay mga nagre-receive kayan, ingon na sana po tabi ang apotonin daw. Yeah. Ako po tabi, personally, dahil ko po tabi na hiling. Dahil ko na hiling na pigtauan o may nag-receive. Difficile man po mga tugang para sa kuya na magtaram kaiyan po, magsimbag po sa bagay na iyan. Not unless, nahiling ko po tabi mga tugang na igwa man talaga na nag-receive. Yeah. Yeah. So ano sa nakita? Direct po kita na kasimbagan po sa bagay na iyan. So nag-text po tabi sa tuya ngunyan na pagkamorning. Yeah. Kung may nag-post po kay yan, may nag-receive, yung nasa na po tabi apotonin daw, tabaka po tabi siya, nakailing po tabi, kay may guwang nag-receive. Yeah. Apot-apot hindi maging no? Kung igwa po na nahiling kita, naaktuhan kitang may nag-receive, that's the time siguro na magkakataram po kita kaya. Yeah. Dahil man po kita kimitig na takpan din, it's because dahil man nga kita nanginginabang kaya. Yeah. Tadi pisil na, masabi nga paano nga
Tonyo, sabi nga yan igwa na nga igwa nga kinag-receive diyan. Pero ako po, sabi ko na nga personalmente, hindi ko po tabi na hiling na may nag-receive diyan. Sabi hali sa CIDJ, hali nga sa media, nag-receive nga diyan. Di po kan direktamente makatarap, hindi ko po tabi na hiling na naaktuhan na nag-receive po tabi. Although may mga rumor na igwa ngayon nag-receive dyan, but still, di po kita ning ebidensya pa kaya. Di kong ebidensya na makakapagpatotoo po kaya. Kaya ba isa na, kung may mga iling kitang ebidensya, baka siguro mataramang kita kaya na igwa. For now, di po ako kaya direktamente makakapagpatotoo na igwa po kinag-receive kampanyahan po tabi dyan po tabi sa Banwaan kan baka kay Albay. Kaya, at kung igwa ba na nag-receive mga tugang, sisi daw iyan, tamakain to na lamang, at sayang. Pero oturohon ko personalmente po ako mga tugang, di po tabi matao ning kaya, di po ako makatao makasimbag po kaya is because di ko po tabi na aktuhan, di ko po tabi na iling tanipisel, although may nagsasabi nga ni oturohon ta na igwa nga yung kinag-receive dyan, igwa nga yung mga kapasapakat, kadi taman po tabi na hiling, alam mo baga sa husgado po mga tugang. Although pirang katawo na ang nagtaram sa imo na igwa nga kinag-receive dyan, but still, dahil ka man ki pagpapatotoo, iyan po mga tugang nananatili po na sabi-sabi. Kaya, so kung may man po, may nailing po kamo na may nagpo-post po regarding dyan po sa bagay na yan, isinda na lang po aputo nindo ha, aputo na lang po tabi nindo, kita po tabi, digdi po, dahil ko pa nahiling, dahil ko po ako makasimbag direkta, manunod po sa bagay na iyan. Kaya, difficile baga na apod kini na kakaiyan, mag-akusal ka na or magsimbag ako diyan sa hapot mong iyan, natay ko man po tabi talaga nahiling. Kaya kung inagihan kang duwa kong mata, siguro that's the time na magkasimbag po tabi ako sa indoning igwa talaga. Pero habang daig, day po talaga ako, day po ako kaya mga kasimbag kan bagay na yan. Sana sila nag-message sa tuya nguya na pagkamorne, sana nasabutan mo tabi, sa kuya po tabing gustong isabihon sa imo. Duman po sa nag-post, duman na lang po kamo maghapon. Yeah? Sige, 6 minutos po tabi, makalihis po ang alas 11, ng pagkamorne, ay maloy-loy naman kitang maparang po digi sa loob sa tuyang programa ngunya na pagkamorne. Ay, salamat po sa liwat sa mga nagantabay. Salamat po tabi sa gabos na nakatutok. Sa gabos po na padagos po na nagtitiwala digdi po sa lawag sa tuyang programa. Maraming thank you po tabi sa Indo Gabos. Sa liwat, sa pangalan po, kan Bilog na Pwersa, kan Bicol Net TV. Ay, siyempre sa Panginoon po, kan sa muyang station manager, Maestro SM Nel Adtuon. Siyempre sa pangalan man po tabi, kan sa tuya po tabing katuwang. Digdi po sa lawag sa tuyang programa. Siyempre po sa pangalan po tabi Indo Gabos. Ako po tabi taus-pusong nagpapasalamat po tabi sa Indo Gabos. Sa Indo po tabi na padagos na pagtitiwala, pag-antabay, paghahalat sa tuya. Tatangita paghahalat. Paano ngaya ang programa ngayon ito niya, minsan ngaya burubuntog, minsan ngaya miyaon, minsan wala, o hida sa kuyang paghagad ng dispensa mga tuga, may mga bagay-bagay po mga tugang kita na kaikuhan tawan po tabi na asikasuhon. Pero pag natapos iyan, doon diretso na po kita sa satuyang pag-iriba-iba. Ay, no, namimiss nindo ako. Alam ko namimiss kaya nindo ako, pero paano yan, mga tugang? Sige na mga tugang, kumampo tabi ang sa indong nakasabay. Sa laog po kan sa tuyang programa, kan sa tuyang po tabi na pang Miyerkules na edisyon po kan programang On The Spot mga tugang. Dahil iba po, ang sa indo po tabing amigo, ang kasurog po kung may mga tuntol na gibo alagad kontraryo, kan may mga disbalinghadong trabaho. Tony Kiniste mga tugang at your service, and kami po, ang Bicol Net TV, kasurog kan Bicolano Worldwide. Bye-bye! Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman,
gigibon para sa sato. Salamat kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao. Asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pa sana, dapat nang maaraman, dapat nang antabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daing tigkakampihan paduman sa progresibong kabikulan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang puro-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan.
Maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, kataba, Kasurog, asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.